Pane bungong-bungong gabe mandang. Beuleue ngon meununggak, man kon teuharu bacut dah. That jai. Mata uweuh cit bèk hana mangat. Guna cepat. Ngon servis Honda lah tu. Buat biuk lah bagi. Tak ada nak apa. Assalamualaikum. Hai, Bang. Tak ada. Apa khabar, Bang? Hai, tadi boleh ya? Apa? Pane, Bang? Lôn pulang, Bang, dah, hai. Kuat pilih lembu dia, Bang. Oh, iya, iya. Mati laju dia. Dia tiga nak jak kang. Uma. Kana perubahan rayeuk that, anu. Honda-honda kamu tu. Hai. Ah, kiban? Jadi kan, lam buleuen likot beurota sekitar buleuen 6 likot, na lôn jak baroe keunoe, hana droe neubuat inoe kan. Hana view karena anu buat droe hana lôn. Jadi Honda nyoe banyak kamu lôn. Hana, peue buleuen ka? Peue buleuen ka hai. Meunoe proyek pih teungoh na kan. Baroesa kita na meuleuh, likot sang keudeh u calang keudeh. Wajar, ah? Hai, kaya mana ihôi? Ya, ya, ya. Iyue bantu masyarakat. Berarti lawét nyoe ka na perubahan lah, ka meningkat. Insya Allah ka. Ka teumasuk na, ha? Jadi, kudeungoe droe keunan lam buleuen nyoe na moto. Nyan aneuk buah droe peugah ka. Si Talib? Ha. Kan jangan meunan bloe moto-moto kul saboh awak nyoe, MN. Hanya abang bikin dah tu. Moto kul. Kon bikin beli, hai, lagi awak nyoe bilale, babah jalan. Tipu be hana wajah, bang takut babeh ni. Kalau meunan tu. Jadi harga nyan padum keu pasaran hari nyoe? Tang nyoe jinoe tang, 28 na tang jinoe. Ilôn cash dulu rasa. Cash dulu, apa yang mau dulu aja. Hai tengok na. Hai tengok na, dia dah jawab menang, Pak. Hai tengok hotel na dah view, nyoe na kan. Lebih ke orang yang kacau, itu kacau na puyang hawa nyoe. Jadi, meunyoe ada kredit, bak salah lôn sang sekitar 10 dah, na leubeh, leubeh, bak jih na panjar gede lom. Ijok uban lam bacut, ijok keu prewe. Nyang prewe peuet boh double. Hana até keu mesin lom. Tapi nyang mesin, mesin payah meulayi po kipah nyang payah dong, ha. Tumpang ni, putra son, payah dong krek-krek, payah kredit. Ilôn peugah bang awak inong malam nyan, peugah cok kek di budi kan. Bak idak ruruk Honda tu, kira kan. Tambah. Mai dia leubeh ke menang, Bang. Menang. Apa lagi ya? Nyoe untuk cok kredit nyoe kadang-kadang tu. An, Pak. Minyak kena tak boleh, Bang? Kaki je kupres nyang tahu. Hana, hana, hana. Tak lihat. Nyoe hana can nyoe. Ka trok dealer nyoe. Kombi dealer pai, hana can nyoe, pihak tak muthom. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, Bang. Ya, boleh. Dari mana, Bang? Kamoe dari dealer Yamaha. Neujak cok ansuran nyang keu 2 buleuen ka meulonggak ka Honda, Honda Nmax. Atas nama Ismail. Tu beutôi droen nan Ismail? Keuh, lôn ureueng singgah nyoe, ya. Ah, gét apa? Oh. Cek nama. Ya, dulu mau berangkat dari Dewa. Oh. Bang. Ya, ya. Ada. Jih, bas, bas, bas. Maka kape ya, helm nyan, lonjok nyan. Cek peungeut ka meucok uma mumbong dah bagi jih. Lama dah umpah-umpah ngon droe. Meumayang yue ba watèe yue lagèe donya jih mah. Bloe moto tu kan, Honda, Honda kredit, bai bloe moto. Ka, oke.